Amarasta aseMthatha bongoza amaAfrika kuba abuyele embo ukuze avuselele Ubuntu bawo. Eliqela belibhiyozela umsitho owaziwa ngeKwanza nobhiyozelwa minyaka le njengesithethe sabemi baseMelika abanomnombo waseAfrika. Wasungulwa litshantliziyo uMaulana Karenga nobhiyozela imiqathango engundoqo iintsuku ezisixhenxe phakathi komhla we-26 kuDisemba ukuya kumhla wokuqala kunyaka omtsha. Benika ingqwalasela kwisithethe seKwanza neyaziwa njengemathunda yaKwanza. Lo msitho ujolise kuvuselelweni kweempawu zobuAfrika nalapho bekukho ingxoxo kufundwa izibhalo bekhonya bengqungqa nakwisandi somculo wereggae. Ukuthi umdali wethu akwazi ekubeni ukuthi asikhumbule ngezinto esizidingayo njengoba singena kwixesha lokuba sihlakule, so that ngexesha likakwindla sikwazi ukuthi sivune ukudla okwaneleyo. The major role yethu mntakwethu apha kwicommunity yethu unceda abantu amakhaya ahlelelekileyo, like unceda ubuntu. Lo mbutho ukwahlabe ikhwelo lokuba kubuyelwe embo. iKwanza isifundisa into yobana zazi uba ungubani wena ukwenzela uba uzothi noba uya ehlabathini ukwazi uba ube ngumntu ozokwenza izinto ihlabathi ezizokwazi uba zimangale. Nanjengoko igama lalo msitho lithetha ngezivuno zeziqhamo zokuqala, abaququzeleli bathi bajonge ukuwuphuhlisa lo msitho. Thule joka kwiindaba ze-SABC ndiseMthatha.